Biag ti tao. Roland, pangaasim, dinak koma panawan. Addan anakta. Kabaelam kadi ti mangpanaw lattan kadakami? Pasensiakan, Lira. Ngem siak ti nagbiddut. Kayatkon ti agbalbaliw. Ngem kasanokami metten ken ni Diana? Balasitangen ti anakta. Addan nakemna. Ita kadi pay a mapanunotmo ti mangpanaw kadakami? Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan kenka, Lira. Diak gayam kabaelan nga ibati ni Viola. Isu nga agsubliakon iti dennana. Gapu kadi ta adda kabaelanda iti biag? Idinto ta siak ket marigrigat laeng. Saankayo a baybay-an nga agina. Tulongankayo latta. Ngem masapul a putdekon ti relasionta. Am-ammom met ni Viola. Amangan no ania ti aramidenna no agtalinaedak kadakayo. Ngem dika agdanag, ta diak baybay-an ti pagrebbengak iti anakta. Pangaasim, Roland. Diak kabaelan a mapukawka kaniak. Siak laengen ti piliem. Baybay-amon ni Viola. Saan a mabalin, Lira. Isu a ladingitek. Apay ngay a panawandakamin? Dinakami kadin ipatpateg? Pasensiakan, anakko. Maawatamto met laeng ti kayat a sawen dagitoy a mapaspasamak iti pamiliatayo. Ngem apay ngay a panawandakamin, Papa? Pasensiakan, anakko. Kasapulan. Isu a sorry, anakko. Mangankayon, Mama. Husto daytan a panagsangsangityo. Ta uray ania pay ti aramidentayo, talaga a dinatayon sublian ni Papa. Ta mas pinilina diay babaina ngem datayo. Anakko, diak ngamin ninamnama a mapasamak ti kastoy. Kunak no agnanayonen ti kinaragsaktayo a sangapamilia. Ngem saan met gayam. Kagurgurak ni Papa, Mama. Kasta metten diay babaina. Apay a naaramidna ti kasdiay kadata? Saanta kadi a napateg kenkuana? Dika koma agsao iti kasta, anakko. Nasakit laeng para kaniak ti napasamak. Ngem maawatak ni Papam. No siak, Mama, diak maawatan no apay nga imbatinatayo ni Papa. Isu a kagurgurak. Adu nagundaway ti impaayko kenka, Roland. Nabayag met a panawen a nailemlemmengyo ti panagdennayo iti daydiay a Lira. Ngem tay kunada ngaruden, awan ti palimed a dinto maibutaktak. Viola. Kinunak metten kenka idi a mangamponta laengen iti ibilangta nga anak, ta ammok a dika maipaayan iti anak, ngem dimo met kayat. Gayam, siguden nga adda putotmo iti sabali a babai. Agyamanka ta dika indarum. Uray kaskasano, maasianak met iti daydiay a babai ken iti anakna. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan kenka, Viola. Ket pangaasim, ta dinak koma lapdan a mangsuporta iti anakko ken ni Lira. Uray daydiay laeng ti maipaayko kadakuada nga agina. Saan a bale, ta diakon sublian ni Lira. Makaammoka. Ngem tay bukodmo a kuarta ti usarem. Ta diak ipalubos a kuartak met laeng ti aramatem a pangsuportarmo iti anakmo. Laglagipem nga amin nga adda kenka naggapu amin kaniak. Ta awan met ikarkaritmo a kinabaknangmo. Viola. Pudno met, saan kadi? Isu a dimo kayat a sinaanka ta mabutengka nga agrigat. Ngem napuskol ti rupam, ta maalam pay la ti agbabai. Diak kayaten ti riribuk, Roland. Isu a pangngaasim, maudin daydiay. Wen, ikarik, pakawanennak koma. No dimo kayat ti agsubli iti kinarigat, dimon uliten ti inaramidmo. Mama, no marigatankayo a mangpaadal kaniak, mabalin met nga agsardengak lattan. Diak ngamin kayat a makita nga agbannogkayo, Mama. Kabaelak, anakko. Dinak latta ikaskaso. Maikawaak laeng. Agingga kadi ita ket diyo pay la malipatan ni Papa? Naragsaken iti sidong ti babaina. Namimpinsanen a linipatnatayo. Ita, maawatak no apay a sumagmamano la nga aldaw nga agawid ditoy balay. Ta adda met gayam babaina. Dika koma agsao iti kasta, anakko. Amam latta daydiay. Masdaawak man ngamin kadakayo, Mama. Apay a diyo inlaban ti karbengantayo kenkuana? Apay nga intulokyo lattan ti panangpanawna kadatayo? Awan maaramidak, anakko. No dinatan kayat, dita mabalin nga ipilit ti bagita kenkuana. Ala, dita koman pagsaritaan ti maipapan iti dayta, anakko. Pangaasim. Ay, addaytakayo manen. Diyo manen kayat a pagsaritaan ti maipapan iti daytoy a banag. Ala, maturogka ketdin, anakko. Rabiin. Nakaturogan ti anakko. Agingga ita, dina pay la ammo ti maipapan iti kinataona. Ti kinataona a maysa la gayam nga anak iti ruar. Oh, naimula iti panunot ti anakko a dakami ti pudno a pamilia ti amana, ket ni Viola ti kabit. Oh, kasano daytoyen? Ania ti pamay-ak a mangilawlawag iti amin iti anakko? Sigurado a gumura, ket amangan no ania ti aramidenna. Oh, diak kayat nga agrebelde ti anakko. Diak ammo ti rumbeng nga aramidek. Kumustakayo metten ken ni Mamam, Diana? Kasdiay latta, a. Agtintinulongkami latta para iti panagadalko, ta pinanawannakami metten ti amak. No kasta, saanen a nagsubli kadakayo ti amam? Saanen, Jean. Simmurot ngaminen iti babaina. Ket saanen a nagpakpakita pay kadakami. Diana. Imbag ketdi a, ta in-inuten a maliplipatan ni Mama ti inaramid ti amak. Ngem sika, madlaw a dika pay nakalipat. Ay. Dimo kadi pinadas nga inawagan? Kumustaam latta met a? Awan ti rason tapno awagak pay laeng. Amangan no tay babaina laeng ti makasungbat. Ken maysa, awan panggepko a dumawat iti tulong kenkuana. Ni, itay pay nga agbusbusina dayta a lugan ditoy ayan ti waiting shed, a. Asino ngata ti busbusinaanna? Diak met ngamin malasin ti tao iti uneg ti lugan, ta tinted ngamin ti sarmingna. Jane? Ha? Sir Roland? Umasidegka, Jane. Wen, sir. Agyamanak ta naranaanka met laengen nga agmaymaysa. Umayka ditoy uneg ti lugan, ta ditoyta nga agsarita. Adda napateg nga ibagak kenka. Pasensiakan a, ngem sika ti nasitgak, ta ammok a nasingedkayo nga aggayyem ken ni Diana. Agtalekak kenka. Sir. Kayatko ti tumulong para iti panagadal ni Diana. Ket napanunotko a babaen kenka, matulongak. Ngem pangngaasim, ta dimo ibagbaga kenkuana ti panagsaritata. Sir. Mangtedak iti kuarta kenka. Ket pagparangem a sika ti mangtultulong kenkuana. Kasano no maammoanna, sir? Saan. Awanto ti sabali a pakaammoanna iti daytoy. Malaksid no ibagam. Ammok met ketdi ti mangidulin iti sekreto, sir. Isu nga awan ti pagdanaganyo. Apay a nakapannimidka? Adda kadi parikutmo? Kasano? Ag-finals manen, ngem kurang pay tay naurnongmi ken ni Mama a pagbayadko ditoy pagadalan. Sika ngay, nakabayadkan? Wen a, ngem no kayatmo, pabulodanka pay laeng. Ammom met nga awan pangalaak iti pagbayadko. Ken maysa, pangalaam koma iti kuartam ngay ket ammok met nga eksakto la nga allowance mo ti kuartam. Ha? Kua, adda part-time job ko iti online. Ha? Imbag man, ta maisaparmo pay ti ag-part-time job. Wen a. O, ania? Pabulodanka? Kayatmo? No diak mabayadan ngay. Dika kadi madanagan, ta saanka met a singiren. Di uray utang kalimutan ket mabalin. Ha? Siguradoka? Wen. Ala, dikan agparikut, wen. Siakon ti makaammo iti bayadam ditoy pagadalan. Diyon pagparikutan ti pagbayadko idiay pagadalan, Mama. Ngamin, pinabulodannak ni Jane a gayyemko. Ania? Ay, ket nasayaat ngarud a no kasta, anakko. Sapay mariribukanakon a mangpampanunot no sadino ti pangalaanta iti kuarta. Diyon pagparikutan dayta ta addan pagbayadko. Ala ngarud, ket dika madanagan. Yurnongak ti pagbayadta iti gayyemmo. Ta nakababain met no saanta a mabayadan ti utangta. Sir, naitedkon ken ni Diana tay pagbayadna idiay pagadalan. Agyamanak, balasangko. Ala, kasdi latta ngaruden ti aramidenta tapno awatenna ti kuarta. Ta no siak ngamin ti mangyawat iti daydiay, sigurado a dina awaten, ta kaguranak ti anakko. Mama, aldawen, dikay met la bumangonen. Ay, medyo madi ti bagbagik, anakko. Naarbisanak ngamin idi kalman. Ala, kunak met a diyo baybay-an ti bagiyo. Diak kayat nga agsakitkayo, Mama. Agimbagak met laeng, anak. Pasensiakan. Diak nakaluton iti pamigatan. Nakalutoakon. Nanganak payen a. Ket mapanka agiskuelan a, ta amangan no maladawka. Diak kayat a panawankayo nga agmaymaysa ditoy balay, Mama. Dinak pakadanagan, anakko. Maimbaganak met laeng inton madamdama. Yenenak la bassit, ta amangan no bannogko laeng daytoy. Siguradokayo a? Saan a bale, sapaekto ti agawid apaman a madismisak, Mama. Apay nga agdardaraska, Diana? Ken apay a kasla madanaganka? Ni Mama, maul-ulaw kano. Ipanko idiay ospital. Ania, no kasta, kuyogenkan a mapan idiay ospital. Agyamanak, Jane. Ngem kasanon ngay no ma-confine ni Mama? Pangalaak ngay iti kuarta. Sapay imbayadkon ditoy pagadalan diay impautangmo kaniak. Ay na, dimo pakadanagan dayta. Ti ketdi pannakaospital ni Mamam ti unaem a panunoten. Maidiskitaran ti kuarta. Agyamanak manen, Jane. Dakkel ti maitultulongmo kaniak para iti aginak. Nupay adayoak iti sidongda. O ket, kumustan ni Nanam a Lira? Nasayaat metten, sir. Nakaruaren idiay ospital. Dakkel a tulong tay kuarta nga it-itedyo. Mangtedak manen iti kuarta. Adtoy. Ha? Nagadun ngay, sir? Wen, ta mangalaka metten iti kuartam dita. Ay, nakababain payen, sir. Ala ketdin, awatemon. Agyamanak ngarud, sir. Saan a bale, itedko amin daytoy ken ni Diana. Jane! Ha? Ni Diana, sir. Ania ti kayat a sawen daytoy? Oh. Apay a kaduam dayta a tao? Diana, denggennak koma. Diana, anakko. Dinak awagan iti anak. Ta manipud iti pinanawam ni Mama, linipatka metten nga amak. Ha? Isu kadi ti pagtataudan ti kuarta nga in-intedmo kaniak, Jane? Dika aglibak. Nakitak ti panangtedna iti kuarta kenka. Pakawanennak koma, Diana. Diak met mapagkedkedan ti amam. Nangruna ket makitak a marigatankayo nga agina. Nangruna idi naospital ni Nana Lira. Inikkannak iti kuarta nga itedko kano kadakayo tapno adda busbusenyo. Apay a nagilimedka kaniak, Jane? Ala, kuentaem amin nga in-intedna a kuarta kaniak, ta isublik met la kenkuana. Diak kasapulan ti kuartana. Saan koma met a kasta, a. Panunotem koma ti inam. Marigrigatan a mangisaksakad iti panagbiagyo. Dimo pagarien ti gura iti kaunggam. Naggapgapuam manen. Viola, di met adda tulaganta a sustentuak ti anakko ken ni Lira. Ngem dika madanagan, ta aggapu iti mismo a bulsak ti it-itedko a kuarta iti anakko. Rumbeng laeng, ta diak kayat a garawen ti kuartak. Dinak mababalaw no apay a kastoyak, Roland. No koma ta dinak linuko idi, di saan koma a napukaw ti panagtalekko kenka. Saan a gapu ta agul-ulimekak lattan ket diakon ammo dagiti ar-aramidem iti liklikudak. Pakawanennak koma, Viola. Mabutengka nga agrigat manen, ania? Isu a kasta unay a panagpakawanmo kaniak. Dayta kadi latta a kanayonen ti sidsidirmo kaniak. Mabalin met ket a wayawayaankan. Ngem ne, dayta la kawesmo nga insuotmo ti alaem, Roland. Mala huston. Sabali manen ti nagturturongan ti saritaan. Diana, ania kadi ti aramidenta ditoy balay da papam? Kinunak met kenka nga isublik ti kuarta nga in-intedna. Adda nagutangak, Jean. Inkarigatak ti immutang iti kuarta tapno adda la pagbayadko iti kuarta ti amak. Apay pay la ngamin, saanen, Diana. Adda met gayam kabaelan ti kabitna. Dakkel ti balayna. Isu met la gayam a tinallikudandakamin. Ta baknang gayam ti nangisukatanna kadakami. Ania't masapulyo? Siak ni Diana, ti anak da mamak a Lira ken papak a Roland. Ania? Apay, ania't masapulyo iti asawak? Umayko isubli ti in-intedna a kuarta. Ta diak kayat ti makautang iti naimbag a nakem kenkuana. Siguro, naragsakka itan, ta sika ti pinili ti amak a dennaanna. Naragsakkan, ta adda dinadaelmo a pamilia. Ania? Ha! Nagpuskol metten ti rupam a mangibaga iti kasta? Sika pay nga anak iti ruar ti natured a mangibaga iti kasta kaniak? Ha? Diay inam ti nangdadael iti napintas a relasionmi iti asawak. Ta nakikabit iti amam. Ania? Ala, pumanawkayon. Ta diak kayat a makita ti panagruprupayo ditoy balayko. Mama, kasano a napasamak ti kasdiay? Anakko, pakawanennakami koma iti amam no nagilimedkami kenka. Pinagparangmi a dakami ti legal nga agasawa. Ngem saan a pudno dayta. Husto ti imbaga ti asawana. Nagpaayak idi kas babaonen idiay dakkel a balay. Ket nasikugannak ti amam. Agasawada idin ken ni Ma'am Viola. Ania? Nabayagen nga inkidkiddawak iti pammakawan ken ni Ma'am Viola ti napasamak. Ngem maawatak no apay nga agingga ita, ket nasakit pay laeng ti nakemna kadakami. Nangruna ket addaka nga anakmi. Nagdennakami iti limed iti amam. Ngem naammoanna dayta. Isu a nagsinakami met laeng. Ngem ita, maaklonkon ti gasatta a saan a para kadata ni papam, ta adda ket ngarud immuna a pamiliana a rumbeng a dennaanna. Naimbag nga orasyo, Nana. Ha! Sika manen? Di met binallaagankan a dika nagpakpakita ditoy balay. Diak kayat a makita ti panagruprupam. Sika ti bunga ti panagbasol ti asawak. Ma'am, pakawanendak koma no nakapagsaoak iti saan a nasayaat kadakayo iti kallabes. Ket pakawanenyo koma metten dagiti dadakkelko, ma'am. Nangruna iti inak. Ammok a napasaktandakayo iti kasta unay. Isu a siakon ti agkiddaw iti pammakawan para kadakuada. Agpakpakaasiak, Nana. Pakawanenyo koma dagiti dadakkelko. Ma'am Viola. Ha? Lira. Saanak a mauma nga agkidkiddaw iti pammakawanmo, Ma'am Viola, gapu iti nagbasolak kadakayo. Agparintumengak iti sangoanam, Ma'am Viola. Ala, tumakderka dita, Lira. O sige, napakawankayon. Ammok nga adda met nagkurangak iti asawak. Ta diak ket ngarud maipaayan iti anak. Isu a baybay-anyon dayta. Bumaketakon. Ket no mabalin, diak kayat nga adda kaapak. Nga adda kagurak wenno manggurgura kaniak. Isu a sige, lipatentayon ti napalabas. Mangabaruanantayo amin. Ma'am, agyamanak. Ma'am Viola, nupay tartarigagayak a mabukel koma manen ti pamiliami, maawatak itan ti amin. Nangruna ti marikriknayo. Diak met kayat a bumaketkayo nga agmaymaysa. Saan a bale ta addaak metten a kadkadua ni Mama. Isu nga agtalinaed ni Papa iti poderyo. Ha? Wen, Viola. Diak kayat a panawanka nga agmaymaysa. Saan a gapu iti kinabaknangmo, no di ket gapu ta ammok nga agmaymaysakan no panawanka. Kayatko a sulnitan ti amin a nagkurangak, nupay dita naaddaan iti anak. Agyamanak ngarud no kasta, Roland. Ket pasensiakan no agkakasakit a sarita ti kanayon nga ibagbagak kenka. Bunga laeng ti sakit ti nakemko dagidiay. Ket sika met, Diana, iha. Nawayaka latta nga umay ditoy balay no kayatmo a sarungkaran ti amam. Ken no adda kasapulam, dika koma agbain a mangibaga, ta sidadaankami iti amam a mangtulong kenka. Oh, agyamanak unay, ma'am. Biag ti tao. Jimmy, Jimmy, lakay, agriingkan. Ania ti orasen, Jonalyn? Alas 7 a. Agriingkan, ta schedule ti dialysismo ita. Wen gayam, ania. Naimbag ta riniingnak, baket. Ala, agmurmuraykan. Ta innak agidasaren iti pamigatantayo, Jimmy. Lola, napananda Nanang ken Tatang? Napanda iti doktor, apok. Schedule ngamin ti dialysis ni tatangmo ita. Nakaturogka pay itay pimmanawda. Ay, agimbag koman a gamin ni Tatang tapno saandan a mapmapan iti doktor. Wen, agimbagto, apok. Pagimbagen ni Apo Dios. Saan sa met a dengdenggen ni Apo Dios ti kararagko, Lola. Kanayonko gamin nga ikararagan ni Tatang. Ngem apay ngay nga haan nga agim-imbag? Agimbagto a, apok. Saan a gapu ta inkararagmo ket masungbatan a dagus. Isu a dimo sasawen ti kasta. Wen? Wen, Lola. Ala, umayka ta agarmusarkan, apok. Mapantan idiay kusina. Jimmy, rummuarak, ha. Mabatikayo manen ditoy balay. Papanam kadi, baket? Nag-text diay kumareta a maestra. Tangdanannak kano nga aglaba. Isu pay ti tangdanko, lakay. No kasta, saanka a mapan aglako idiay palengke ita? Saan man. Mapanakto a no malpasak nga aglaba. Nabanbannogkanton a, baket. Kabaelak, Jimmy. Uray ania a klase ti trabaho, serkek. Gundawayak ta napigsaak pay. Oh, apay nga agluaka? Pasensiakan a, baket. No saan koma a kastoy ti salun-atko, siak koma ti agtrabtrabaho. Addaaka koma laeng ditoy balay a paraluto, paraaywan iti anakta. Pangaasim, dika koma agsangit. Lakika. Rumbeng la a sika ti agbalin a natibker. Pasensiakan. Ngem diak kabaelan a lapdan ti agsangit. Tunggal makitak ti panagrigrigatmo, baket. Saan a siak ti panunotem. Kabaelak daytoy. Para iti panagimbagmo. O sige, sige, ta ni aldawen. Rummuarakon, Jimmy. Agawidakon, ta nakalabaak metten. Innak biit kitaen ti asawak. Saakto mapan aglako iti nateng idiay ili. Papanam, Jonalyn? Agawidakon, Tata Rohel. Umayka lumuganen. Ta ni, adayo pay ti pagnaem. Ha? Ay, saanen, Tata. Exercise-kon daytoy. Umayka ketdin. Mabainka pay laeng. Umayka. Sige ngarud, Tata. Kumustan diay asawam, Jonalyn? Kasdiay, agpapaagas latta, Tata. Mamidua iti makalawas ti dialysisna. Ay sus, kaasika met ngarud a. Pangal-alaanyo ngay ti kuartayo, ket makilablabadaka met laeng. Kua, adda ahensia a pagpatpatulonganmi. Ngem, saan nga amin ket itedda. Adda latta met gastusenmi. Isu a masapul nga agsalukagak, Tata. Mapanak makilabada. Kalpasanna, mapanak aglako iti nateng nga angkatko idiay ili. Ay sus, kaasika met. Ti nasayaat, mapanta biit idiay balay. Ha? Apay, Tata? Adda itedko a bagas, ken dadduma pay. Tulongko kadakayo. Ha? Ala, nakababain, Tata Rohel. Awan ti rumbeng a pagbainam kaniak. Kaska la sabsabali. Agkakalugarantayo. Isu a rumbeng la nga agtitinnulongtayo. Awan kadi pay ni nanangmo, Colin? Awan pay, Tatang. Nangan ngatan ni nanangmo? Diak ammo a, Tatang. Baka aglablaba pay laeng a. Kaasi met ni nanangmo. Kaano ngata nga agimbagkayo, Tatang? Dandanin, anakko. Idiyo pay lang nga ibagbaga nga dandanin, ngem nagbayag ngay. Ha? Adda tao, Tatang? Amangan no ni nanangmo daytan, anakko. No kasta, saankan a mapan idiay ili, Jonalyn? Saanen ta aldawen, lakay. Saan a bale, adda inted ni Tata Rohel a bagas ken groceries. Ken nangted pay iti kuarta. Tulongna kano kadatayo. Ha? Diak la impagarup a nasingpet gayam ni Tata Rohel. Naimbag man, baket? Wen, ket sapaek kano ti mapan idiay balayda inton bigat. Ilabaak kano. Ket wen a, ngem dika unay agbambannog a, baket. Diay la kabaelam a labaan ti awatem. Wen, maymayat ketdi a no adu ti labaak. Ta ad-adu ti tangdanko, lakay. Oh, adtoy ti tangdanmo a naglaba, Jonalyn. Ha? Ala, nagdakkel unay daytoy, Tata Rohel. 2,000 met daytoy. Wen, tulongkon ti dadduma kadakayo. Ala, nakababainen kadakayo, Tata. Dika agbabain. Ta kas iti kanayonko nga ibaga, awan ti sabali nga agtitinnulong no saan a datayo. Isu a no adda kasapulam, dika agbain nga umasideg kaniak, wen? Agyamanak unay, Tata Rohel. Nakasingsingpetkayo kadakami. Ha? Ni Nanang? Apay ngata? Inka kitaen, baket. Ammom no ania ti mapaspasamak kenkuana. Wen, mabiit laeng ngarud. Nagsakit unay ti tianko. Agrikos ti sakitna agingga iti sikat ken bukotko. Mawlawak pay ketdin, anakko. Ipankayo idiay ospital, Nanang. Saanen. No ipankon, ket ania ngarud? Awan gastosentayo no agpaospitalak, anakko. Saanyo a panunoten ti kuarta ta maidiskitaran dayta, Nanang. Mabiit laeng, innak mangayab iti pagluganantayo, Nanang. Ni Tata Rohel. Apay ngata? Hello, Tata? Adda kadi wayam inton bigat, Jonalyn? Kua, diak pay masigurado, Tata. Amangan ngamin no ma-confine ti inak. Agsakit ngamin ti tianna. Ania? No kasta, addakayon ita ospital? Addakami pay ditoy balay, Tata. Innak pay la mangayab iti paglugananmi. Idarayko idiay ospital ni nanangko. Siakon ti mangitulod kadakayo, Jonalyn. Urayendak, ta umayak a dagus. Bye. Ha? Nanang, itulodnatayo kano ni Tata Rohel idiay ospital. Kumusta ni Nanang, baket? Maopera ni Nanang. Ta adda kano bato iti aprona. Ania? Isu a rummuarak met la a dagus. Innak agdiskitar iti kuarta, lakay. Pagdiskitaram ngay, baket? Komporme ditan. Sursurek amin a kakabagiantayo. Bareng pautangandak. Ay sus, nairana met nga awanankami, kaanakan. Adda ngamin naggastosanmi. Pasensia a, awan maipautangko, kaanakan. Ala ngarud, agyamanak, Uliteg. Pasensiakan a. Sapay koma ta maawatannak, kaanakan. Wen, Uliteg. O sige, mapanak pay ngarud. Ni laengen Tata Rohel ti namnamak. Sinursorko aminen a kakabagiak. Ngem awan ti naipautangda kaniak. 500 laeng ti nadiskitarak. Diosko, sapay la koma ta adda mautangko a kuarta. Awanen ti ammok nga asikkan. Isu a tulongannak koma, Apo. Jonalyn! Ha? Tata Rohel? Umayka lumuganen. Wen, Tata. Mapanka kadi idiay ospital? Apay a magmagnaka? Kua, naggapuak ngamin iti ayan dagiti kakabagiak, Tata. Napanak nagdiskitar iti kuarta, ngem awan met naitedda. Maopera ngamin ni nanangko. Ania? Ay sus! Kunak met kenka, a no adda kasapulam, dika agbain nga umasideg kaniak. Tata. Ala, agdiretsota idiay bangko, ta innak mangiruar iti kuarta. Ta ikkanka iti busbusenyo idiay ospital. Ha? Agyamanak, Tata Rohel. Ikarik, agbayadakto. Bareng makasapulakton iti permanente a trabahok tapno makabayadak kadakayo. Nangalaam iti kuartam, anakko. Pinautangannak ni Tata Rohel, Nanang. Ay na, mailumlomkan iti utang, anakko. Pasensiakan a. Diak met ninamnama a kastoy ti mapasamak kaniak. Ala, saan a bale ta addan busbusentayo a kuarta. Sapay dialysis manen ti asawam inton bigat, anakko. Wen ngarud, agawidak inton bigat ta innak ipadialysis ti asawak, Nanang, ha? Wen, anakko. Ay, inka kitaen dagiti agamam. Saan a bale, adda met dagiti nurse a mangbantay kaniak ditoy ospital. Pasensiakayo pay laeng ngarud, Nanang, a. Panawankayo. Ngem agsubliak met la a dagus, apaman a maipadoktorko ti asawak. Hello, Tata Rohel? Umayka ditoy balay, ta adda itedko kenka, Jonalyn. Ha? Alaem ti nayon ti intedko a kuarta. Sige, Tata. Agyamanak manen, ha? Okay, bye. Urayenka, Jonalyn. Wen, Tata. Naimbag la ketdin ta adda ni Tata Rohel a mangtultulong kadakami. Papuskelekon ti rupak nga umutang kenkuana. Saan a bale, ta isu met ti mangididiaya iti tulongna. Adtoy ti kuarta, Jonalyn. Ha? Nagadu metten dayta, Tata? Wen, tapno adda reserbam a kuarta. Ta ammok nga adu ti paggastusam ita. Tata, adun ti utangko kadakayo. Madanaganak. Amangan no marigatanakton nga agbayad. Saanmon a bayadan dayta, Jonalyn. Basta, ay. Ha? Kinapudnona, Jonalyn. Agayatak kenka. Dika agdanag. Ta saanka nga apuraen a mangaklon kaniak. Ta ammok a pampanunotem ti asawam. Saanka nga agproblema iti kuarta no makirelasionka kaniak. Tata Ruel. Ulitek, saanka nga apuraen a mangaklon kaniak. Basta ikarim nga apaman a matay ti asawam, makiasawakan kaniak. Ipaayko amin a kasapulanyo. Kanenyo, pagbayad iti dialysis ti asawam, ken pagagas ti inam. Isu nga agpanunotka a naimbag, Jonalyn. Diosko, ita pay laeng, agkiddawakon iti pammakawan kenka. Ta sigurado a makabasolak no tutupak ni Tata Ruel. Pakawanennak koma, Apo. Ni la Tata Ruel ti ammok a makatulong kadakami. Kayatko pay nga agbiag iti napaut ti asawak. Kasta metten iti inak. Isu a pakawanennak koma no daytoy laengen ti ammok a wagas tapno agtultuloy ti panagpaagas ti asawak. Daytoy ti dawatko iti nagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Nanang, malpaska kadin nga nagkararag? Wen, anakko. Kunak man no nakaturogkan. Ur-urayenka nga agidda ditoy abaymi ken ni Tatang. Ala, maturogkan, anakko, wen, ta ni rabiin. Amangan no malukag ni tatangmo. Naimas ti turognan. Wen, Nanang, aginnarakopta garuden a. Kailiwkon a maarakop ni Tatang. Agunget met gamin no arakopek, nasakit kano. Maawatam koma ti amam, wen? Adda ngamin rikriknaenna a nasakit. Wen, Nanang. Ala, maturogta ngaruden. Good night, anakko. Good night, Nanang. Napulingankayo kadi? Ha? Apay? Naglalabbasit ngamin dagiti matayo. Ha? Baybay-am dagita matak, Jonalyn. Wen gayam. Adtoy ti kuarta. Agyamanak, Tata Rohel. Basta ti tulaganta, inton matay ti asawam, data ti agdenna. Jonalyn, kasarsaritaka. Ibagam no dimo kayat, ta isardengko metten ti mangted iti kuarta kenka. Ken singirek ti intedko kenka. Bayadam amin dagidiay no dika umannugot iti kondisionko. Sige, Tata Rohel. Umannugotak. Oh, thank you. Ikkannak man ngarud iti bonus, Jonalyn. Ania a bonus, Tata? Uray agek la iti muging wenno iti pingping. Mabiit laeng, Jonalyn. Importante toy awagko. Tata, agawidak metten ta ur-urayendak idiay balay. Okay, sige. Ingatka. Sige, Tata. Hello. Oh, agyamanak. Adda immawag kenkuana. Nailisiak iti pagbasolak. Naimbagkayon, Lola? Saan pay, apok. Kaup-operak isu a nakapsutak pay. Alla, kaasikayo met ken ni Tatang, agsaksakitkayo nga dua. Dakami ken ni Nanang ket saan. Ay ket, pagyamanantayo iti Dios a ta nasalun-atkayo ken ni nanangmo. Ta no agsakittayo amin, kasanotayo ngayen? Kapeka met gamin nga kape, Lola. Madinsa met ti kanayon nga kape. Nairana la siguro ta kape. Ay wen, inka iti ayan ni tatangmo ta amangan no adda masapulna. Nakaturog. Kayatko nga arakupen ngem agunget met ta nasakit ti bagbagina. Ay, kaasi met ni tatangmo, apok. Isu nga aw-awatem no kasdiay nga agunget, wen. Adu ngamin ti nasakit a rikriknaenna. Wen, Lola. Ay, awan pay lang met ni Nanang. Ala, urayemon. Ta sigurado a paawiden daydiay, apok. Nayawidko ni Nanang ditoy balay, Jimmy. Maasikaso ken mabantayanka manen. Aywanam ti salun-atmo, baket. Dika unay agbambannog. Wen, dinak pakadanagan. Napigsaak. Kitaem, o. Nagdadakkelto pay dagiti muscle ko. Umun-unegen dagiti matam gapu iti puyat ken bannog dayta. Nagngisit ti aglawlaw dagiti matam. Ay na, saan man a ti la madmadlawmo kaniak, lakay? Natural nga eyebrow dagitan. Anay ko, agsikal manen ti tianko. Ha? Nagtumarka metten iti agasmo. Dina met ngarud denggenen, baket. Anay! Kasano, dika met ngamin mangan? Manganka ngamin, uray bassit laeng. Pati ti imblenderko a prutas, dimo met inumen. Saanen nga umuneg ti taron kaniak, baket. Kasla awan pay pigsakon nga agtilmon. Ipankon sa. Saan kadi met a kasta ti ibagbagam? Patibkerem ti pakinakemmo. Natibker ti pakinakemko. Talaga a nakapsuten ti bagik. Uray kayatko pay ti agimbag, saanen a mabalin. Imbagka pay, Jimmy. Dita mapukawan iti namnama. Tatang, kuna ni Nanang, bantayankayo. Ta napan gimmatang iti agasyo. Ha? Apay a maymaysa ti kitkitaenyo? Dikayo pay agkirem nga pulos? Tatang, mangmangngegdak kadi? Tatang, agkutikayo met a. No nakaturogkayo, apay nga nakamullagatkayo? Nakangangakayo pay? Dinak sa met mangmangngeg ni tatangko. Gunggonak man. Ha? Naglammiis ni tatang. Ulesak baka malammin. Ha? Kaslaan met nga agang-anges. Iggamak man ti tianna no agkutkuti wenno haan. Ha? Saan nga agang-anges? Ala, natay kadin ni tatangko? Natayen ni tatangko. Hiram sa Dios ang Naitabonen ni Jimmy, anakko. Wen, nanang, ti ammok, agpaut pay iti sidongtayo ti asawak. Ngem Saan met kayaman. Awanen ni tatangko. Kailiwko ni tatang, nanang. Ala, anakko. Dikan agliday, wen? Agin-inanan ni tatangmo. Addan iti sidong ni Apo Dios. Naragsaken iti sidong ti Apo. Ha? Naimbaganen, nanang? Wen, anakko. Awanen ti sakit a marikriknana. Addan iti sidong ni Apo Dios. Nagpatinggan ti panagrigrigat ti amam. Awanen ti marikriknana a sakit. Naginanen ni tatangmo. Ha? Ni Tata Ruel. Isu ti umaw-awag. Mabutbutengak. Ammok lattan ti ibagana. Diosko, tulongannak koma. Isurom ti rumbeng nga aramidek. Diak kayat ti kondisionna nga ibagbagana kaniak. Sungbatak lattan. Hello, Tata Rohel? Ania ngay, Jonalyn? Naitabonen ti asawam. Umayka kadi sukonenen dita balayyo? Kua? Wenno, sikan ti umay ditoy? Ha? Sige. Siak lattan ti umay dita, Tata Rohel. Okay. Dikan mangala iti badom, ta adda ginatangko a kawesmo. Pasika 90s dagiti ginatangko. Ta agtalinaedka met laeng ditoy balay. Sige, agrubbuatka ngaruden. Ta no agbabawika iti nagtulaganta, saan la a sika ti dakes kaniak. Agraman pamiliam. Diosko, diak ammo no umno daytoy nga aramidek wenno saan. Ngem mabutengak iti pangta ni Tata Rohel. Diak kayat a mairaman ti pamiliak. Diosko, tarabayannak koma. Iturongnak iti umno a dalan. Dimo ipalubos a maisagmakak. Kasta metten ti pamiliak. Asidegakon iti balay da Tata Rohel. Ha? Nagadu ti pulis iti paraangan da Tata Rohel? Matandak! Didak pusasan! Didak ibalon! Diosko, pinusasanda ni Tata Rohel. Apay ngata? Ania diay kunayo a nangngegyo iti news, Nanang? Ni Rohel a pagut-utangam. Drug pusher met gayam. Ha? No kasta, isu met la gayam a nagadu ti pulis idiay balayda. Pinusasanda ni Tata Rohel. Ay, illegal met gayam ti pagtataudan ti nagadu a kuartana. Diosko, agyamanak. Inlisinak iti mabalin a pakaisagmakak. Agyamanak, Diosko. Biag ti tao. Ania ti planoyo ita ta nalpasen ti kallaysayo, Ivy, Michael? Agawidkami ken ni Ivy idiay balay, Mama. Adda latta kadakayo dayta. Karbengam dayta ta asawamon ti anakmi. Agyamanak ta maawatandakami, Mama. Ket pagnaedanyo ngarud idiay balayyo, Michael? Wen, Mama. O, sige. Adda kadakayo dayta. Sinaganaakon ti kastoy a mapasamak. Isu a maawatak. Talaga a kasta ti anak a babai. Iyawid ti asawana iti balayda. Dikay agdanag, Mama. Kanayondakayonto a sarungkaran ditoy balay. Okay. Namnamaek dayta. Sapay la koma ngarud ta agnanayon ti kinaragsakyo a dua. Bendisionan ti Apo ti panagdennayo a kas agassawa. Agyamankami, Mama. Nagkasardan a dagus. Saanda pay unay nga agam-ammo. Nasaysayaaten ti kasdiay, ta amangan no mailaw-anda, Tatang. Wen a, ngem saanda pay a nagam-ammo a naimbag. Makabulan sa laeng a nagnobioda. Ay, narigat ti kasdiay. Kasda la agap-apura a nagkasar. Tatang. Apay, ammodan aya ti ugali ti tunggal maysa? Madlaw met ketdi a nasingpet ni Michael, Tatang. Agpadada a professional. Patiek nga agkaalaanda. Ta nawada ti panagpampanunotda. Ay, sus! Dimo sawen ti kasta. Ta uray sika, saanmo pay unay nga am-ammo diay manugangmo. Ala, italektayon iti Dios ti amin, Tatang. Ikararagtayo laengen a sapay la koma ta agbalin a naragsak ti panagdenna dagiti appokoyo. Nakadasaren ni Mamam, Michael. Mangantayon. Wen, Papa. Ni ngay Ivy? Rimmuaren a. Masapa kano a sumrek iti opisinada ita. Ta adu ti aramidenna. Nangan kadin, Papa? Saan pay. Manganto kanon idiay ruar. O sige. Mangantayo ngaruden, Papa. Apay a narabiianka a simmangpet ket nagsapaka a rimmuar? Adu ti inaramidko idiay opisina. Kasta latta a kanayon. Basta agsaoka, trabaho, opisina. Ket ania ngarud ti kayatmo nga isungbatko? Dinak payen maisaganaan iti kawesko a pagsukatak no kasdiay a sumangpetak. Dinak maidasaran iti agsapa, ta nagsapaka met a rumrummuar. Natural! Mangup-opisina ti asawam. Saanak a housewife. Ket tumangsitkan? Ibagbagak laeng ti pasetko kas asawam. Oy, dinak sungbatan iti kasta, a. Asinoka nga agsao iti kasta kaniak, a? Asawaka laeng, Ivy. Na, dimo laeng laengen ti pasetko iti biagmo, Michael! Talaga met a dika paatiw, ania? Diak la impagarup a kasta ti ugalim. Nagngato gayam ti pride mo. Kasano? Nagsakit ti panagsasaom. Dimo pay panunoten met no masakitanak wenno saan. Awan panawenko a makiapa kenka. Ditaka man laengen. Ad-adda pay kaniak! Ta saanak a naruam a makiap-apa, Michael! Umayak man, Mama. Oh, Ivy, anak. Sumrekka. Agyamanak, Mama. Kumustakan, anak? Kastoy, mayat latta met, Mama. Oh, natamnay ti sungbatmo, iha. Diak ammo, Mama. Diak ammo ti isungbatko. Iha, adda kadi parikut iti panagdennayo ken ni Michael? Diak la impagarup a kasdiay gayam ti ugali ni Michael, Mama. Ugalina nga? Diak koman rebbeng nga ibaga daytoy, ta biagmi nga agassawa daytoy, Mama. Ngem awan sabali a pangyupenak iti parikutko. Ania dayta? Ibagam, bareng makatulongak. Grabe ti kinangato ti pride ni Michael, Mama. Ania? No kasta, agap-apakayo? Tallo aldawen a saankami nga agsarsarita, Mama. Ania? Imbag no saannaka a kabkabilen. Saan met ketdi, Mama. Ammona met a madaksan no aramidenna dayta. Oh, grabe ti kina-high pride na, Mama. Urnosenyo a no ania ti saanyo a pagkinkinnaawatan, anakko. Ken no kasapulan a sika ti agpakumbaba. Saan, Mama. Diak pulos maaramid dayta. No aramidek dayta, dumakkel ti ulona. Isu a ti rumbeng a mangay-ayo kaniak. Di uray agsinakami, no saan nga agbaliw, Mama. Ania? Pagsaritaanyo a naimbag ti saanyo a pagkinkinnaawatan ken ni Ivy, Michael. Nagdarasudosak, Papa. Nagkasarkami a dagus ken ni Ivy. Diak ninamnama a labanannak ti asawak. Natangsit gayam. Iho. Ti kayatna, siak ti agkurno kenkuana. Ti uray awan met a. Pagan-anok koma ngay? Ibabak ketdin ti pride ko. Anakko, saan a pakaibabaan ti pride ti aramidem. Ta dakayo met la a dua ti agsarita. Dakayo laeng ti makaammo iti saanyo a pagkinkinnaawatan. Diakto maaramid dayta, Papa. Amin a nagbalin a girlfriend ko, isu laeng ti kasdiay. Malala. Agyanak iti tengnga. Sukonem ni Ivy idiay balayda. Isu ti pimmanaw, Papa. Apay koma a sukonek? No dina kayat ti agawid, di saan laeng. Ania ngay ita? Mamatikan iti kanayonko nga ibaga kenka idi, Ivy. No nagam-ammokayo koma pay a naimbag iti nobiom, sakay nagkasar, awan ti problemam ita. Lolo. Nagkasarkayon. Saan a basta-basta ti panagsinayo. Kas iti kanayonko nga ibaga kenka idi, saan a kasla innapoy ti panangasawa a no napudot ket mabalinmo a yula. Wen ngarud, Lolo. Ania ngay ket adda ditan? Ti aramidem ita, ket aw-awatem lattan ti asawam. No adda dina magustuan, dika nagtagtagari tapno saan a marubruban ti pungtotna. Ay, saan a mabalin a diak ilaban ti karbengak, Lolo. Nangruna no kammali dagiti ibagbagana. Alangan nga agulimekak lattan. Saan a gapu ta lalaki, ket ung-ungtannak lattan nga asawana. Laglagipenna nga agpadakami a di adal. Agpadakami nga agtrabtrabaho, Lolo. No ania ti ammona, ammok met. Ket ania ngarud ita ti planom? Ditoyak pay laeng nga agnaed, Lolo. Awan ganasko nga agawid idiay balay. Ay, nangato ti pride ti anakmo. Wen, Tatang. Kanayonna nga ibaga a ni Michael ti nangato ti pride-na. Ngem pati isu, agpadada iti asawana. Makitam, husto ti imbagak idi. Nagapuradanto met ngamin a nagkasar, nga uray saanda pay unay nga am-ammo ti tunggal maysa. Wen ngarud a, uray koma no adda agpakumbaba kadakuada. Ngem awan met. Awagam ni abalayanmo. Kasaritam. Ay, wen ania? Agtinnulongkayo a mangurnos iti susik dagiti agasawa. Ta ne, kakaskasarda pay laeng ngem agap-apadan. Nangato ti pride ti anakko. Isu a diak kayat nga ayunan, abalayan. Uray ti anakko, abalayan, ammok met ti ugalina. Agpadada ken ni Michael a nangato ti pride-na. Unay la ketdin dagiti annakta. Unay la ketdin dagiti annakta, abalayan. Ngem daytoy ti maipasiguradok kenka, abalayan. Ay-ayaten ti anakko ti anakmo. Uray ni Ivy, ammok a nalaus ti panagayatna ken ni Michael nga anakmo. Isuna laeng ta diay pride-da ti manggabgabur iti panaginnayatda. Ay, ania ngata ti nasayaat nga aramidenta, abalayan? Dita agsarday a mangbagbaga kadakuada, abalayan, ken giddananta iti kararag. Wen, abalayan. Nagsubliak ditoy balay. Ngem saan a kayat a sawen dayta nga agkurnoak kenkan, Michael. Wen, ta ammok met a dimo maaramid dayta. Diak la ngamin kayat a ma-stress ni Mama. Isu a nagsubliak ditoy. Uray siak met, a. Ipagpagapok laeng ken ni Papa. Ngem no saanka nga agbaliw, saanta nga agkappia. Sika ti agbaliw. Baliwam ti kinangato ti pride-mo. Sika ti nangato ti pride-na, saan a siak. Aklonem ngaminen. Duata, Michael! Duata! Ivy, saanka kadi a sumrek iti trabahom ita? Madi ti bagbagik, Papa. Agpa-check up ka a, iha. Saanen. Bannogko la siguro daytoy iti trabahok. Ken pangngaasiyo, diyo koma ibagbaga ken ni Mama a masakitak. Ta sigurado nga agdanag daydiay. Sige. Ag-vitamins ka ngarud tapno pumigsa ti resistensiam. Addan ni Ivy. Awan trabahona ita, ngem rimmuar. Naggapuanna ngata? Dina pay ibaga no sadino ti papapananna. Ngem, pagan-anok ti agdamag. No dina ibaga, di saan laeng. Dinakto pay ikabkabilangan nga asawana. Ta saan pay nga agpakada kaniak no adda papapananna. Innalana ti punganna. Mapan siguro agidda iti salas. Talaga a nangato ti pride-na. Ngem dinakto mauray a mangay-ayo kenkuana. Pulos met a. Awanen pakibiangan ni Michael kaniak. Dina pay damagen no naggapuak. Talaga siguro nga awanen ti pasetko iti biagna. Ivy, apay a ditoy sofa ti nagiddaam, iha? Inka idiay silidyo a. Dagaangennak idiay, Papa. Adda met electric fan. Napudot latta, Papa. Kaykayatkon ditoy salas. Apay, nagapakayo manen ken ni Michael? Kua, saan. Sige ngarud. Panawankan ditoy salas, iha. Aginanaka ngarud. Adda siguron sabali nga ay-ayatenna. Isu a dinakon pagan-ano ni Michael. Siguro, adda babaina. Ngem, makaammona iti biagna. Saan a gapu ta babaiak, ket siak ti umuna nga agpakumbaba kenkuana. Malasna, ta siak ti nagbalin nga asawana. Mawawak metten. Innak man pay uminum. Maulawak. Agrikos ti panagkitak. Ivy! Apayen? Ania't mapaspasamak kenka, iha? Maulawak, Papa. Agrikos ti panagkitak. Ania? Ania't kuna ti doktor kenka, anakko? Kumusta ti check-up mo? Oh, apay nga agsangitka? Adda kadi problema? Awan, Mama. Ay-ayak la ngamin ti bagik. Ngem dikay madanagan. Awan ti nadagsen a sakitko, Mama. Aginan-aka pay laeng, anak. Dika pay la agtrabaho. Wen, Mama. Ditoyak pay laeng nga agnaed. Awaganyo ni Michael ket ibagayo ti kaaddak ditoy balay. Sinarungkaramon ni Ivy idiay balay katugangam? Saan, Papa. Dinak met text-an a mapan idiay. Kumustaem met a? Ammom ti kasasaadna, ta asawam daydiay. Ibaga met la siguro ni Mama no adda problema, Papa. Isu a ti umuna nga ag-text. Apay a siak ngay? Mangankan, iha. Diak mabisin, Mama. Diak mangan. Manon nga aldaw a kastaka. Manganka tapno pumigsaka, anakko. Mangayabkayo man iti kaduak a mapan iti doktor, Mama. Apay a mangayabak pay laeng? Siak ngay a kaduam. Diak kayat. Basta mangayabkayo iti sabali a mangkuyog kaniak. Ha? Apay a kastaka? Makadlawakon a. Namin-adun a daras a dinak kayat a kakuyog no kasdiay nga agpadoktorka. Apay, ibainnak a kakuyog, Ivy? Saanak kadin a napateg kenka? Uray baketakon, kabaelanka latta a kuyogen iti sadinoman a papanam. Siak ti rumbeng a kaduam, saan ket a no di la komporme ditan a tao. Saannak kadi a patpatgen? Patpatgenkayo unay, Mama. Isu nga ar-aramidek ti kastoy. Ania ti kayatmo a sawen? Pakawanendak koma no nangilimedak kadakayo. Ngem adda nadagsen a sakitko, ket saanen a maagasan pay. Ania? Ivy, nagkuttongka metten. Imbag man, ta nakaumayka. Ivy, apay a dimo imbagbaga ti kasasaadmo? Adda gayam nadagsen a sakitmo. Ngem apay a dimo imbagbaga kaniak? Dika met ngamin agdamdamag. Pakawanennak koma, Ivy. Kunak la no gagangay la ti sakitmo a marikriknam. Ngem grabe met gayamen ti sasaadem. Wen, saanen a maagasan pay ti sakitko. Dimo la ammo no kasano ti panagayatko kenka. Ay-ayatenka unay. Ay-ayatenka met, Michael. No ammom la koma ti riknak, kailiwkon ti nairut nga arakupmo. Pakawanennak. Nagpaiturayak iti kinangato ti pride-ko. Ammom nga inayatka iti napudno, Ivy. Kastaak met kenka, Michael. Sika laeng ti inayatko. Sorry met, gapu iti kinatangsitko iti kallabas. Ivy, please, agpaimbagka. Diak kayat a mapukawka iti biagko. Ikarigatak, Michael. Ita, ta nagkapiatan. Ikarigatak ti agpapigsa para kenka. Ay-ayatenka, Ivy. Nakasaganaak a mangsulngit iti adu a nagkurangak kenka. Agyamanak. Dinak ngarud pampanawan, ha? Ditoyka laeng nga abayko. Wen, ikarik, Ivy. Ay-ayatenka. Ket sorry iti amin a naaramidko. Sorry met, Michael. I love you more. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Insurat ni Jena Almoite. Agyamankami. Biag ti Tao. Unayka metten, iha. Ammom a kasapulantayo daydiay a gatad para iti operasion ni papam. Ngem apay a dimo inannadan? Mama, diak ngamin napuotan a nakaturogak idiay lugan. Gapu siguro iti bannog ken puyatko a mangbambantay ken ni Papa idiay ospital. Diak napuotan a naregregko diay bag a nangikabilak iti kuarta. Diak ngamin naisiper ti dakkel a bagko. Mama, ania ti aramidek? Sigurado a saan a magustuan ni Manong Hener no maammoanna daytoy. La ketdi a. Ay, sapay nagrigrigatan ni manongmo daydiay a gatad idiay abroad. Tapno la adda aramaten ni papam iti panagpaoperana. Ania ti aramidentayo, Mama? Ikararagta a sapay koma ta nadalus ti panagpuspuso tay tao a nakaala iti daydiay a kuarta, ket isublina kadata. Wen, Mama. Sapay la koma ngarud ta makonsensia no asinoman daydiay. Awagak ni Manong Hiner, ket ipakaammok ti napasamak. Makaammo ditan no ania ti ibagana kaniak. Ti napateg ket maammoanna. Sika ti makaammo, iha. No agunget, ania ngay ngarud? Awan mabalin, anakko. Agyamanak, nakaruarak met laengen idiay pagbaludan. Kamaudiananna, makaawidak met laengen idiay lugarmi. Oh, adun ti nagbaliwan daytoy a lugar. Immadun ti balay ditoy. Ha? Agurayka. Akimbag ngata iti daytoy adda ditoy nagluganak a jeep? Adda ngata nakaregreg? Ti nasayaat, inayadek aya sideg ditoy abayko. Total, agmaymaysaak met a pasahero, ket awan makakita kaniak no bilang laeng. Adayta. Awan met siguro ti madi iti kastoy nga aramidek. Diak met tinakaw, ta napidutko met iti lugan. Ngem, ania ngata ti linaon daytoy a bag? Ay na, Masong, apok, kamaudiananna, nakaawidka met laeng. Kunak no matayakon a dika man la makita. Napigsakayo pay met, Lola. Mabayagkayo pay a matay. No ammok la koma nga ita ti iruruarmo idiay pagbaludan, sinukonka koma, apok. Saanen a masapul, Lola. Mabannogkayo laeng nga agbiahe iti adayo. Ala ngarud, ta innak agluto iti pangaldawanta, apok. Pagsidaenka man iti native a manok. Uy, nagimasen ngay, Lola. O ala, ta tulongankayo nga agluto. Agpellesak la biit. Nagadu a kuarta ti linaon daytoy a bag. Masong, apok. Adtoy dagitay ules ken punganmo. Nay, apay dayta, Masong? Nagadu met a kuarta daytan. Nangalaam dita? Napidutko, Lola. Ania? Nangpidutam ngay? Idiay uneg ti jeep a nagluganak. Diak impagarup a dakkel a gatad ti karga daytoy a bag. Ay na, isublim dayta, apok. Dimo tagikuaen ti saanmo a kukua. Amangan no napateg ti pakaaramatan dayta a kuarta. Ngem, Lola, sayang. Mabalinen daytoy a pangrugian nga agnegosio. Ay na, dika koma pasulisog, Masong. Sapay karuruarmo laeng idiay pagbaludan. Di met nagkarika nga agbalbaliwkan. Ha? Wen, Lola. Sorry no kasdiay ti naibagak. Ala, isublik daytoy. Hustokayo. Nagbalbaliwakon ket diakon kayat ti agbasol manen. Adda met ketdi nakitak a wallet ditoy bag, ket adda nakitak nga ID ditoy. Padasek a kontaken. Hello? Asino daytoy? Hello? Sika kadi ti agnagan iti Ellen Albenia? Ha? Wen, sir. Apay kadi? Asinoda kadi? Adda kadi mapukpukaw a bagmo? Ha? Wen, sir. Adda. Ket adda kargana a kuarta. Siak ti nakapidut iti bagmo iti uneg ti jeep. Ket nakitak iti ID-m ti contact number-mo. Isu nga inawaganka. No kasta, oh, Diosko, agyamanak. Ibagayo no sadino ti pangisabatak iti naregregyo a kuarta, ma'am. Sige, sir. Ibagak ti lugar a pagsarakanta. Mama, adda immawag kaniak. Ket diak ammo no agpayso ti ibagbagana. Adda kano kenkuana ti naregregko a bag. Ay na, Diosko, agyamankami. Makisinnarakak iti daydiay a tao, Mama. Ala ngarud, ta ni, masapultayon daydiay a kuarta. Ala, ta kuyoganka, anakko. O sige, mabiit laeng ngarud ta agpellesak. Ay na, agyamankami, barok. Kunami la no saanen a maisubli kadakami daydiay a kuarta. Mang Masong, agyamankami, ha? Ket kas pagyamanmi, adtoy ti para kenka. Sapay koma ta makatulong kenka dayta a gatad. Saanen, ma'am. Pakaragsakak ti makatulong kadakayo nga awan namnamaek a kasukatna. Ala ketdin, barok. Awatemon. Bassit la a banag dayta. Saanen, nana. Mas kasapulanyo dayta. Ta nakunayo ket ngarud nga adda idiay ospital ti asawayo. Saandak koma a pakadanagan. Agyamankami manen, Mang Masong. Nay, nagsapaka met a nagriingen, apok. Parbangon pay laeng, a. Wen, Lola, ta mapanak idiay uma. Agdalusak man iti pagmulaak iti nateng ken prutas. Ala ngarud, ngem manganka pay, a, ta malinlinayen diay innapoy. Mangpritoak labit iti itlog ken tuyo. Saanen, Lola. Manganakton no agawidak. Mabisinankan, a. Saan, Lola. Agawidak a no mariknakon ti bisinko. Kamaudiananna, in-inuten ti panagsubli ti pigsam, lakay. Wen ngarud, naayat unay ti Dios kadatayo, baket. Ken naimbag kunam, ta nakonsensia ti nakapidot iti naregreg diay anakta a kuarta. Isu nga adda pinagpaoperam. Ay na, Masong, nadamagmo kadin? Adu kano met ti mapukpukaw a dingwen dagiti kaarruba. Wen ngarud, Lola. Sapay planok koma met ti mangtaraken iti nuang. Ngem saan pay la nga ita, ta ni, amangan ketdi no mapukaw. Ay na, diyo kadi madlaw, kakaarruba? Nagrugi ti panagpukaw ti dingwen ditoy lugartayo idi nakaruar daydiay a Masong idiay pagbaludan. Isu a dakkel ti atapko nga isu ti nangtakaw kadagiti napukaw a dingwen. Wen ngarud, nadlawko met dayta. Ay, unaykayo metten. Nagalasen ti kasta nga ibagbagayo. Apay, adda pammaneknekyo a diay apok ti agtatakaw? Ay na, dika koma masasair, Nana Linda, a, ta pudno met ngamin. Sigud met nga awan mapukpukaw a dingwen. Ngem manipud nakaruar idiay pagbaludan diay apom, agpukaw met amin a dingwenen. Dikay basta agpabasol latta no awan pammaneknekyo. Saan a gapu ta naggapu idiay pagbaludan diay apok, ket isun ti atapenyo nga agtatakaw. Dayta la agtsistsismis ti ammoyo nga aramiden. Uray koma no agpayso. Unay met dagita a kaarruban, nagalas ti aramidda. Ay na, Lola, diyo kadi ikaskaso idan. Nangngegko met dagitan. Ngem diak la agsasao, ta awan met kinapudno ti pammabasolda kaniak. Siak ti masaksakitan iti kasdiay a mangmangngegko, apo. Gapu kadi ta sigud nga adda recordmo, ket sika metten ti pabasolenda tunggal adda agpukaw a dingwen. Lola. Daydiay nga antim a Mayda, isu pay met ti makakaadda nga agsasao iti kontra kenka. Awan pay serbina a kabagian. Ala, saan koman nga agsaksakit ti nakemyo kadakuada, Lola. Maawatak, ta adda ket ngarud madi a napalabasko. Ngem awan nasayaat a mapasamak no tutupak ida. Ad-adda laeng a dumakes ti panagkitada kaniak no bilang laeng. Diak ngaminen kabaelan a palabsen ti kastoy a mangmangegko kontra kenka, Apo. Anti Mayda, addaak, ta kayatkayo koma a makasarita. Ay na, Masong. Ammom met a nagadu ti customer-ko ditoy tersenak. Dinak man disturbuen. Inranak a talaga nga adda dagiti kakaduam a tsismosa, Anti. Naa, apay ngay a kasta ti panagsasaom kadakami? Anti, dikay koma met agpabasol lattan no awan pammaneknekyo. Diak koman aramiden daytoy. Ngem diak ngamin magustuan a pati ni Lolak ket mairamraman nga agparparikot. No awan kinapudnona, di agulimekka lattan. Uray agulimekak, ngem dakayo met ti saan nga agtaltalna, Anti. Pangaasiyo koma, isardengyon ti mangdaddadael iti padayo a tao. No adda pammaneknekyo, iparangyo. Ngem no awan, agulimekkayo. Narabiianka met, Masong, apo. Inaradok ngamin tay pagmulaak, Lola. Inton bigat, nakasaganan a mamulaan. Inayabak ni Tata Berting a kaduak inton bigat. Ala, aginanaka ngaruden ta mangrabiitan, apok. Kunak met nga umunakayon a mangan. Ay na, saanak pay met a mabisin itay. Ngem ita ta addakan, mariknakon ti bisinko. Ala ngarud, mangantayon, Lola. Ania? Papaayabandak idiay barangay hall, Lola? Wen, apo. Kasano ket ipatangken dagita a kaarruba a sika ti mangtaktakaw kadagiti dingwenda? Adda kano ngamin nakakita idi rabii kenka idiay bangkag. Ania? Ket nag-overtime-ak met a nagarado idi rabii, Lola. Isu met ngarud ti imbagak. Ngem ipapilit latta dagiti kaarruba ti kayatda. Unayda metten. Nagdakes la unayen ti pagkitkitaanda kada tao. Ay, kasano daytoyen, apo? Ala, Lola. Dikay agdanag ta siak ti makaammo. No kayatda, ket agsasangokami amin idiay barangay hall tapno malawlawagan ti amin. Ay, umayak met, apo. Saanen, Lola. Ta amangan no ma-stress-kayo la idiay. Kabaelak daytoy. Ket kumusta ti panagsasaritayo idiay barangay hall, apo? Awan pammaneknekda, Lola. Isu a didak mabalin a tuddoen lattan nga agtatakaw. Isuda pay ketdi a ti inungtan ni Kapitan. Ta adda natiliwan tay maysa a kagawadna nga agbasakbasak iti aglawlaw idi rabii. Nalabit, isu dagidiayen tay agtatakaw iti dingwen. Unay met ngaminen a panagpampanunot ti adda kadagita a tattao. Ay na, pasensiakan, Masong, barok, a. Nagbiddutkami iti atap kenka. Natiliw met laengen ti agtaktakaw iti dingwenmi. Anti Mayda. Sumardengkayo met ngata itan, Mayda. Kaasi met toy apo nga awan met dakes nga ar-aramidenna. Wen a, Nana Linda. Ket pasensia manen. Nay, asino ti akinlugan iti nagsardeng dita batog, Lola? Wen ngarud, awan met namnamaek a sangaili ta ita, apo. Amangan no bisita ti kaarruba. Nay, ditoy met balay ti pagturongan dagiti bimmaba iti lugan, apo. Ha? Wen nga agpayso. Ala, urayentayo no ania ti gagarada, Lola. Naimbag a bigatmo, Mang Masong. Ha? Ma'am, dakayo met gayam dayta. Umunegkayo pay, a. Agyamankami. Ala, agtugawkayo, ma'am. Pasensiakayon a, ta ni, nanumo laeng ti pagtaenganmi. Awan aniamanna, Mang Masong. Ay wen, kaduak ni manongko a Hener. Nabayagen a kayatnaka a maam-ammo. Ngem ita la ngamin a nakaawid ditoy Pilipinas. Ken naaddaan iti gundaway. Ha? Kayatko ti agyaman kenka iti personal. Ngamin, dakkel a banag ti naaramidmo para iti pamiliami. Ket kayatmi koma ti agsubad kenka ita ta nakabangon manen ti pamiliami. Ket naimbaganen ti amami gapu iti daydiay a kuarta. Ha? Ibagam laeng no ania ti masapulmo, kabsat. Alla, kababain, sir. Dika koma agbabain. Kayatko ti makasubad kenka. Ket dinak koman pagkedkedan. Ne, saanak nga agkidkiddaw iti bayad ti inaramidko, sir. Tulongko daydiay kadakayo. Tinulongandakami. Isu a tulongandaka met, kabsat. Nalawa met gayam ti farmyo, sir. Sakto laeng, Masong. Manipud nagimbag ti amami, in-inut a nakapundarkami iti sanikuami ken agduduma a negosio. Ah, kasta kadi, sir? Sika pay laeng ti agbalin a caretaker ditoy farm. No okay laeng kenka. Wen a, sir. Nasemek nga aggarden. Isu a no kayatyo, dalusak pay ti aglawlaw, ta mayat a mamulaan iti agduduma a nateng. Ala, sika ti makaammo. Mangalak iti kaduam a mangdalus, tapno dika marigatan, ket sika metten ti makaammo a mangmula. Saankayo kadi nga agtalinaed ditoy, sir? Adu pay ti nasken nga asikasuek idiay siudad. Ngem, kabaelam kadi ti agdrive? Wen a, sir. Adda met lisensiak. Ala, ikuyogkanto idiay siudad tapno makapasiarka man idiay. Ay na, nagsingpetkay la unay kaniak, sir. Nupay didak pay unay a naam-ammo. Diak kayat nga ilimed ti kinataok kadakayo. Ta dakkel unay ti panagtalekyo kaniak. Kinapudnona, maysaak nga ex-convict, sir. Ammokon ti maipapan iti dayta, Masong. Ta sakbay a nagkitata, nagdamdamagak iti maipapan iti kinataom. Ket naibagada a nagbalbaliwkan. Wen, sir. Talaga a nagbalbaliwakon. Ta diakon kayat a sublian ti sigud nga aramidko. Nangruna ita, ta baketen ni Lolak. Ket awanen sabali a namnamaenna a mangtulong kenkuana no saan a siak. Ngem ti nasakit, adda latta dagiti saan a mamati a nagbalbaliwakon. No ania ti panagkitada kaniak iti kallabes, isu latta nga agingga ita. Nagdakesak latta iti imatangda. Ala, dimo koma ikaskaso ti sabali a tao. Agsalukagka ketdi tapno mapasayaatmo ti biagyo ken ni Lolam. Dimo ikaskaso dagita klase ti tattao. Nay, adda met manen nai-deliver a graba kas kada semento dita batog ti balayyo, Auntie Linda. Apayen, diyo kunaen a papintasenyo manen ti balayyo? Ket no kalkalpas la a na-renovate? Ay na, diak ammo no ania ti plano ni Masong, Mayda. Adu siguro ti urnong ni Masongen ania. Madlaw ngamin a nasingpet diay bossna, ta kanayonda nga itulod ditoy. Wen, agpayso ta kunam, Mayda. Talaga a nasingpet dagiti bossna. Ay, naimbag pay ket ni Masong. Napintasen ti biagna, nga uray kasdiay ti naglablabasanna. Wen a, dakkel ti kaasi ti Dios. Kanayonko ngamin nga ikarkararagan diay Apo. Ammom, nana, yap-apalko man ni Masong kadagiti annakko. Ay, wen. Kumustaan dagiti annakmo? Nakalpasda siguron iti panagadalda. Ay, wen a, nakagraduardan. Ngem nagpadaanda la ketdi metten ti saan a nakapasa iti board exam. Ania? Ay, ket ulitenda manen a. Ay na, inaramidda, nana, ngem awan met latta. Sabagay, adu met dita ti mabalin a serkanda a trabaho. No la ket dayta saanda a napili iti trabaho. Ay, masuronak ngarud. Ta dida met kayat agsapul iti trabahoda. Daytoy met latta ti ersenan ti namnamaenda a pangalaan iti inaldaw a pagbiagmi. Dida met ammo ti tumulong. Ania? Apay ngay? Sayang ti nadalda. Wen ngarud, nana. Apaendak met no pilitek ida nga agsapul iti trabahoda. Ay, nagtatangsitda. Dida kayat ti madikdiktaran. Ngem kasaritakto man ni Masong, ta no adda ammona a pangiserkan kadagiti annakko, iserreknan. Uray ania a trabaho ditan a. Ay na, nagpintasen ti balayyo, Masong. Talaga a pimmintasen ti biagmo a. Kaasian a, Auntie. Uray kasdiay ti naglablabasan ti biagko, nailintegko dagiti biddutko. Ket simmayaat ti biagko babaen ti tulong ti Dios a Namarsua. Wen ngarud. Ay na, Masong, sorry manen a. Ay na, mababainak kenka, barok. Awanen kaniak daydiay, Auntie. Lipatenyon dagidiay. Ay wen, amangan no mabalinmo nga irekomenda dagiti annakko iti bossmo. Naimbag no kayatda, Auntie. Kayatda, barok. Basta sika ti mangibaga kadakuada. Ammok ngamin a kabaindaka. Ta no siak ti mangibaga, ay sigurado nga apaendak manen. Ha? Sige a, Auntie. Padasekto a kasarita ti bossko. Sige, ta kasapulak ti dadduma pay a trabahador para idiay farm, Masong. Ayabamto ta kasaritak dagita nga aplikante. Agyamanak, sir. Adda met sadsadot dagidiay inserrekmo nga agtrabaho kaniak, Masong. Napukawanak pay ti kuarta. Ket nakitak iti CCTV, isuda ti nangtakaw iti mapukpukaw a kuartak. Ania? Alla, pasensiakayon, sir. Inarumko koma ida, ngem saanen. Ikkatek laengen ida, ta diak kayat ti kasdiay a klase ti trabahador. Agtatakawda la ngaruden, sadutda pay. Pasensiakayon, sir. Diak ammo a kasta gayam ti galadda. Professionalda nga agpayso. Ngem adda sabali a galadda. Sabali ti ugalida. Kanayonda pay nga agapa nga agkabsat. Madlaw nga awan sursuroda. Pasig nga agkakadakes a sarita ti rumrummuar iti ngiwatda. Sir? Isu nga inawatko ida ta impagpagapuk kenka, Masong. Ngem gapu ta kasdiay met ti ugalida, pasensia. Ngem ikkatek idan. Siak ti rumbeng nga agkiddaw iti pasensia, sir. Ngamin, siak ti nangiserrek kadakuada. Ala, ala, ala. Bay-am daytan. Saan a bale ta inikkatko idan. Ay wen, agsubliak manen idiay abroad ket ikuyogko ti kabsatko. Ket ne, nakapsut metten dagiti dadakkelko. Isu a sika pay laeng ti pangitalkak kadakuada, wen? Wen, sir. Awan problema. Kasta metten dagiti farm. Sikan ti makaammo kadagidiay. Dakkel ti panagtalekmi kenka. Isu a sika ti pangitalkanmi kadagidiay. Ammom metten ti ar-aramidem, saan? Wen, sir. Ket ikarik, diakto pulos dadaelen ti panagtalekyo kaniak. Ay na, siak payen ti mababain kenka, Masong, barok, gapu iti inaramid dagiti annakko. Sayang, Auntie, ta saanda a nakapagbayag iti trabahoda. Wen ngarud a. Ay, mangibabain dagidiay nga annakko. No met ngamin adda korektarek a madi nga aramidda, apaendak met. Sungbasungbatandak. Ay wen, pangngaasim kadi a ta dimon sarsaritaen kadagiti kaarruba ti inaramid dagiti annakko. Ta ne nakababain la unayen. Nakaadalda pay met ngarud a makuna, ngem kasdiay met ti inaramidda. Kababain. Wen, Auntie, dikay madanagan. Ta saanko nga ugali ti mangsarsarita iti kammali ti padak a tao. Ta awan napintas a maganabko dita. Ala, Auntie, ikararagantay latta dagiti annakyo tapno malawlawagan ti panunotda ket baliwandan ti madi nga aramidda. Biag ti tao. Naimbag nga orasyo, gagayyem. Ita gundaway, sabali manen nga istorya ti inkam ipatangatang ditoy YouTube channel tayo, Jena Almoite Drama, nga isagutmi kadakayo. Ditoy drama tayo, Biag ti Tao. Nasaysayaat la nga awan mabangonan ti anakko nga amanen. No kasto met la kenka a manangallilaw. Eva, please. Anakko met ni baby. Adda met karbengak kenkuana. Ladingitek, Fred. Ngem dika pay la maawat ita. Isu a pangngaasim, pumanawka koman. Nay, apay met ngay a kasdiay ti imbagbagam iti ama ti anakmo, anakko? Nasakit la ngamin ti nakemko. Agingga ita, nasakit ti nakemko, nanang. Eva, anakko, kasapulam ni Fred. Kasapulam ti tulongna para iti impasngaymo. Diak pagtatakkonan ti aniaman nga idiayanna a tulong, nanang. Kabaelak nga isakat ti panagbiagmi nga agina, nga uray awan daydiay a lalaki. Eva. Nasaysayaat la nga imulak iti panunot ti anakkon a natay. Ngem ti ibagak a sibibiag ti amana, ngem saanmi met la a mabukodan. Ta adda ket ngarud pamiliana. Adda pamiliana a kainnagawmi kenkuana, nanang. Apay ngay nga ipaidammo iti apokok ti amana? Madi a ti kasta. Nagasatka latta. Ta uray no kasdiay ti inaramid ni Fred kenka, madlaw nga interesado pay laeng iti anakna kenka. Basta, nasakit pay laeng ti nakemko nga agingga ita. Diak pay la nakasagana a mangyam-ammo kenkuana iti anakmi, nanang. Naggapuam, Fred? Naggapuak idiay balay da Eva. Napanak nangted iti allowance ti anakko kenkuana. Ala, sumrekkan. Amangan no adda manen sabali nga ar-aramidenyo iti daydiay nga Eva. Amangan no maadianto manen ti anakyo, ha? Aniaka la ketdin aya? Dika man ngamin agpampanunot iti saan a nasayaat. Awan ti madi nga ar-aramidek. Nalpasen ti amin kadakami ken ni Eva. Nagbaliwakon, baket. Nagbabawiakon ti inaramidko. Diakton uliten daydiay. Rumbeng la a dimon uliten. Ta no agaramidka pay iti diak magustuan, ha! Nasaysayaat la a mawatak-wataken ti pamiliatayo. Ne, saan a. Dika koma agsasao iti kasta, baket. Patpatgenkayo ken ni Jonia. Diak kayat a marakrak ti pamiliatayo, Helen. No kasta ngarud, agbalbaliwkan a mamimpinsan, Fred. Jonia, anak, napagsaritaanmin iti inam daytoy. Ket napagnummoanmi a masapul a maammoam ti maipapan iti daytoy a banag, anakko. Ha? Ania dayta, Daddy? Ay. Adda kabsatmo iti sabali a babai, anakko. Addan panunotmo. Ket patiek a maawatam ti kayat a sawen ti naibagak. Ket kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kenka. Saan la nga iti inam ti pagkiddawak iti pammakawan. Isu a pakawanendak koma. Daddy. Nagbabawiakon daydi nga inaramidko. Isu a pakawanendak koma. Helen, ipakadak koma ti ipapanko idiay balay da Eva. Ha? Mapanak ita iti ayan ti anakko. Ta innak ikkan ti allowance-na. Kasta lattan ti ar-aramidem. Tunggal agsueldoka, diay anakmo iti ruar ti priority-m. Helen, dakayo ken ni Jonia ti priority. Maawatam koma met no ikkak iti suporta ti anakko. Ibagam man ti agpayso, Fred. Adda kadi pay panagayatmo iti ina ti anakmo? Awan a pulos, Helen. Sika laeng ti linaon ti pusok. No kasta ngarud, sardengamon ti mapmapan iti balay ti kabitmo. Masaksaktanak iti kasta nga ar-aramidem. Ni Dindin nga anakko ti makagapu no apay a mapmapanak idiay. Sadinoka? Umayko ikkan iti allowance ti anakta, Eva. Sige. Yawatmon ditoy ayan ti ridaw. Dikan sumrek, ta amangan no makitanaka ti anakko. Eva, manon a tawen ti napalabas a kastoy ti ar-aramidem. Kanayonmo nga ilemmeng ti anakta kaniak. Kaano kadi nga yam-ammom kaniak ni Dindin? Saan pay nga ita ti umno a kanito, Fred. Ala, yawatmon ti kuarta ta pumanawkan. Pangngaasim. Sige. Adtoy, Eva. Agyamanak. Ala, pumanawkan. Dakkelen ti apokok, Eva. Wen ngarud, Nanang. Nagbiit a naglabas ti aldaw. Ngem agingga ita, dimo pay inyam-ammo kenkuana ni Fred nga amana. Pudno nga um-umay ditoy balay a mangmangted iti allowance ti apokok, ngem dimo met mayasideg ti anakmo kenkuana. Saan siguro nakasapulan dayta, Nanang. Anakko, dumakdakkelen ti anakmo. Inton addan nakemna, sigurado, sapulennanto ti kinasiasino ti amana. Naglaka ti solusion dayta, Nanang. Di ibagakto a natayen. Na, ania metten ti kasta nga ibagbagam, anakko? Ay, madi ti kasta, a. Kitaem man ti inaramidko kenka. Diak impaidam ti amam kenka. Naam-ammom ti amam nga uray saankayo a nakapagdenna iti napaut, ta adda ket ngarud met sabali a pamiliana. Oh, Nanang. Eva, anakko, punasemon dayta aguram ken ni Fred. Dika agimula iti sakit ti nakem, ta sikanto met laeng ti marigatan. Naimbag nga orasmo, Pilar. Oh, ay, nakalagipka met, Dulfo. Pasensiakan no itaak la manen nga umay. Dika madanagan, ta nairuamakon. Diak met ketdi segsegaan ti umaymo, a, Dulfo. No umayka, salamat. Ngem no saan, ayos latta kaniak. Total, naruamkamin iti anakko. Malala, sumrekkan, Dulfo. Agyamanak, Pilar. Kumusta metten dagiti agina? Ay, mayat latta met, a. Kaasin Apo Dios, nasalun-atda latta nga agpadpada. Ket sarsarungkaran met la kadi diay ama ti apokota? Wen met, saan nga agsarday a mangmangted iti tulongna kadagiti agina. Rumbeng laeng a. Putotna ngarud, di suportaranna. Itedna amin a masapul ti anakta. Fred, alaemon ti putotmo iti ruar, ta ditoy balayen ti pagnaedanna. Ha? Tapno awanen ti rason ti ipapanmo idiay. Ammok a, pagpampambarmo ti anakmo, ngem kinapudnona, diay kabitmo ti sarsarungkaram idiay. Saan a pudno dayta, Helen. Ammom, Fred, masaksakitanak iti ar-aramidem. Ti kanayon nga isasarungkarmo iti balay ti kabitmo idi. Helen, ammo ti Dios. Awan madi nga ar-aramidek. Dandaninto pay dinakon kayat a kasarita ni Eva. Pudno a mapmapanak iti balayda. Ngem apagbiitak la idiay. Saanak a makapagbayag idiay. Ta pappapanawennak a dagus ni Eva. Ay, basta. Aramidem ti imbagak. No kayatna ti makaadal, agnaed ditoy. Ngem no dina kayat, sorry. Ngem talaga a dikan palubosan a makisinnarak iti anakmo. Ania? Diak umannugot, Fred. Apay koma nga itedko ti anakko kenka? Eva, diak kayat a maisardeng ti panangtedko iti suporta iti anakko. Imbagak met kenkan ti kondision ti asawak. Saanka a pilpiliten a mangted iti suporta ti anakko, Fred. Kabaelak a suportaran ti anakko nga uray awanka. Eva, kayatko la a maipaayan iti napintas a masakbayan ti anakta. Uray agsublinto met la iti sidongmo, apaman a makalpas iti panagadalna. Dimo tagibassiten ti kabaelak, Fred. Uray awanka, mapagadalko ni Dindin. Ulitek, diak pagtatakkonan ti aniaman a maitulongmo kenkuana. Isu a dinak butbutngen. Nanang, apay a kanayon nga umay ditoy balay ni Tata Fred? Asino kadi ni Tata Fred iti biagyo? Kua, nakautang kaniak daydiay a tao. Dina ngamin maigulpi a bayadan ti utangna. Isu nga installment ti pampamay-anna. Ay, isu met la kanayonko a makita nga adda itedna a kuarta kadakayo, Nanang. Wen a, ta idarumko no saan nga agbayad. Ha? Ken dimo as-asidgan daydiay a tao a, no umay ditoy balay. Ta amangan no ania ti aramidenna kenka. Ha? Apay, Nanang? Dakes kadi daydiay a tao? Kua, saan met ketdi ngem, basta, awan ngamin panagtalekko iti daydiay a tao. Tilmonemon ti pride-mo, anakko. Dikan agpatangken, ta agdadata met nga awan mabalinta. Makilablabadaka laeng, anakko. Awan permanente a trabahom. Kasanonto laengen ni Dindin? Agsakripisiota pay laeng, anakko. Aganusta nga uray mayadayo ni Dindin kadata, ta para met laeng iti pagsayaatanna dayta. Agabroadak, Nanang, tapno maisakadko ti panagbiag ti anakko. Ania? Igagumaak ti makaabroad. Ket ania't aramatem ngay a kuarta, anakko? Ni Tatang, agpatulongak kenkuana. Masapul a makaabroadak sakbay nga ageskuela ni Dindin. Isu nga asidgak ni Tatang, bareng adda maitulongna kaniak. Sige, anakko. Tulonganka. Ikkanka iti kuarta nga aramatem nga agabroad. Pasensiakayon, Tatang, ha? Awan aniamanna. Pagrebbengak ti mangtulong kenka. Ta anakka ket ngarud. Adda urnongko. Ta ik-ikkandak dagiti kakabsatmo iti kuarta, nga uray addan kabukbukodanda a pamilia. Daydiayton ti aramatem nga agabroad, no talaga a desididoka a mangged iti ballasiwta. Kaano nga umay ti kabsatko, Daddy? Diyo met la iyawid ditoyen. Kayatkon a makita ken maam-ammo. Ay, saan a palubosan ti inana, anakko. Ha? Ngem dika madanagan. Patiek a makapanunotto met laeng ni Eva. Bareng umannugotto met laeng nga isangpetkon ditoy balay ti kabsatmo. Anak, kumusta met ngay ti panag-apply-mo para abroad? Madaman ti panangipagnak iti papelesko, Nanang. Patiek a makaabroadak a dagus, ta addan kuarta nga aramatek. Ay, talaga a desididokan nga agabroad, anakko? Wen, Nanang. Isu a dakayo pay la ti makaammo iti anakko, a. Uray ta dakkelen, mabalinkon a panawan. Ala ket, sapay la koma ngarud, ta napintasto ti agbalin a gasatmo iti ballasiwta, anakko. Ay, wen ngarud, Nanang. Para iti anakko ti yaadayok. Kayatko nga isaganaan iti napintas a masakbayan. Kayatko nga ipakita ken ni Fred a kabaelak nga isakad ti panagbiagtayo iti anakko, nga uray saan a mangted iti tulong wenno suporta. Umayak man, anakko. Oh, nasayaat ta addakayo, Tatang. Apay, ay? Pakawanendak koma. Diak nagayatan daytoy. Ngem napekeak. Fake recruiter ti nangrecruit kaniak. Napekeak, Tatang. Ania? Ket Kasano ngarud daytan? Awanen. Intarayannakami ti recruiter. Adukami a naloko. Eva. Intaraynan ti kuarta. Isu a pakawanendak koma. Diak nagayatan daydiay a napasamak. Unayen. Ket, ania ngarud ngay? Uray ungtanka, wenno sidirenka. Nalpasen a napikeka. Ket, kasano ngaruden, anakko? Ania ti planom itan? Unay met la ketdin aya ti gasgasat ti anakta. Apay ngay? Agmamalas metten. Ay, ay, ay. Saan. Dimo sawen ti kasta, Dolfo. Saan nga agmamalas diay anakta. Aniakan sa? Nalabit, saan pay a panawen tapno umadayo ni Eva? Isu a pangngaasim kadi a. Ta dimo koma met sasawen ti kasta ken ni Eva. Saan nga agmamalas ni Eva, naawatam? Ay, pasensiakan iti imbagak.